Sia? Gandang ya? Sia? Sama-sama gandang. Wah, kalau tadi ka pulang. Masuk dah. Alah, masuk. Taruhlah. Jadi. Rokok lu dah, Cek. Jan kin dah dong, gandang. Buka sepatu lu. Sepatu ka topi? Oke. Ah, baru. Ada, dalam rokok dah. Ada, Mas? Dorang minta lagu. Ah? Ingin Malam. Deh. Itu je ya. Madok ke dia? Angin malam sampaikan salam dan batinyo, angin lalu bisiakkan bana ka urangnyo. Indak kuaso denai manahan, rindu lah lamo nan den tangguangkan. Siang Ciek tu, eh. Bang, tangan tolong dikondisikan. Apa lagi? Ah? Ndak minum lo? Tadi jam 12. Minum lah terus ni. Oh, iya. Bako dingin teh talua tu jadi total. Tadi deh.